Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv sawv ntxov mus laij los tau tua tau ib tug qaib qus no na, tua tau ib tug poj qaib qus na. Coj pab me nyuam tab sis pab me nyuam khiav tag lawm. Ces tam sim no kuv tab tom yuav muab coj los hlab rau peb noj na. Tus loj kawg siab no, phaum ob peb tug cov loj khiav ya tag li lawm, khuv xim tshaj plaws li, tua tau tus poj xwb. Cov no ces yeej qhav tuag ntag na, yog yus zaub thiaj tua laib. Tus loj kawg na cov phooj ywg na. Cov leej twg tsis tau noj rau nqaij qaib qus na, nqaij qaib qus mam qab tshaj plaws na, tuaj na cov phooj ywg na. Tam sim no los txog ntawm peb daim teb os, qhov no twb los txog hauv tiaj teb no lawm. Qhov no lub tsev teb no lub kuv ua thiab na. Tuaj pw tsev teb, ua tsev teb no pw thiaj tsis no no. Tiam sis no ces no dhau lawm na cov phooj ywg na. Xuas rab ntawm no ntag na, tuaj na. Nqaij qaib qus mas loj tiag tiag li cov phooj ywg na. Ib pliag sawv tau no kuv mam li coj los tseev rau peb saib na, kuv muab dob hlab rau peb saib na. Tseev li qab nyeg ntag, qab na. Ces tus no yog kuv tus qhav koob na, tus qhav teeb koob na. Yog kuv tseev qhov qaib qus no rau peb noj mas kuv yuav siv tus qhav koob no los teeb os. Yog txhom qhov no ces thaij kuv thiaj pom kuv ua lwm tseev qaib qus no rau peb noj na cov phooj ywg na. Hnub no ces ves las corona heev dhau li nram nroog ces khiav los pem toj siab lawm ces kuv tsis hu nkauj os, ntu no na kuv tsis hu nkauj lawm. Npaj tau ib txog nkauj twb, ob peb txog nkauj twb yuav muab tso tawm no tab sis mas ves las nrov dhau ces khiav los ces cia tsis tau ua cov nkauj rau sawv daws tau mloog ces thiab no ces kuv los thaij me ntsis clip no noj nqaij qaib qus tua nas tua noog rau peb saib xwb na. Es ntu puav kom hnub puav seb puas kaj zog mam li coj peb mus saib dua na, mus mloog kuv cov nkauj tshiab na. Ok, pob kawg nkaus li. Ib pliag no kuv teeb tau qhav koob kuv mam li ua lawm rau saib na. Ok na, tam sim no na, dej npau lawm ces kuv hlab ntag na. Kuv muab tus qaib no coj los hlab rau peb tseev ntag tam sim no na. Hlab kiag li ntag. Ok, zoo tam sim no. Ok. Tam sim no mas hlab tau mas muab dob na, ntxim qab heev na. Los ntxim qaib qus no mas qus tshaj plaws sim neej lawm cov phooj ywg. Nyas tua yeej tsis laib li. Kuv tuaj pw tau ib yam thij pem teb no, kuv mus nyas tua cov lau tua tsis laib na. Nyas mus tau ze kawg li tab sis tua tsis laib tua li, thaum yus tua ces nws pom yus lawm, qus tshaj plaws li. Tus no ces nws qhav tuag, coj ib pab me nyuam na, muab nws tua kiag ua nws tshuav kiag cov me nyuam, cov me nyuam mas ya keej tas tas txhuam ntes tsis laib thiab. Tam sim no na, los tseem cov nqaij qaib qus mas qab sim neej. Cov no mas thaum ub mas tej khoom tsiaj qus no mas thaum ub yeej yog tsiaj nyiag os. Tab sis mas vim yog nim no thaum ub mas poj niam tias kom txiv neej pab poj niam tu thiab no na ces txiv neej txawm tias nkees nkees ces faib no na yom, ces muab faib ces txiv neej tias nkees ces txiv neej muab tso mus ua khoom qus, tso mus ua tsiaj qus, tso mus rau hav nyob hav zoov hav tsuag thiaj tsis tau pub, yuav noj twg ces kwv phom mus tua no na. Ces zaum no ces yuav noj los thiaj tau kwv phom mus tua, tua tsis tau ces tsis tau noj na. Ho cov tsiaj nyiag ces cov ntawd ces yog cov poj niam cov xwb, muab faib rau poj niam, poj niam tias poj niam tsis muaj phom, poj niam tsis txawj tua phom ces cia poj niam yug, poj niam tu ces cov poj niam thiaj muab tu ces thiaj nyob nram qhov rooj, yog khoom nyiag tsiaj nyiag, yog noj ces ntes tua xwb no. txiv neej ces txiv neej cov txiv neej muab tso mus hav zoov lawm ces yuav noj thaum twg los kwv phom mus tua, koj tsis keej koj tsis tshaj lij phom koj twb tua tsis laib thiab no na. Tshuav ib pab na cov phooj ywg na, tshuav cov laus liab liab loj loj. Muaj sij hawm kuv mam li coj nej nrog kuv mus saib na. Xiam tias lub sij hawm thaum tua cov tsiaj qus li no ces tsis muaj sij hawm los mus thaij li, ces thaij tsis tau lub sij hawm thaum tab tom tua ntawd rau nej na. Tab sis xav daws txhob xav li cas, li cas los peb lam sib cog saib qhov thaij tau li cas los peb thaij li ntawd. Qhov peb thaij tsis tau los kuj tsis cas pes na. Vim rau qhov tias thaum lub sij hawm ntawd yog peb nyas xwb, khoom tsiaj qus no ces peb tau nyas nyas xwb, yog peb tua ces peb yeej tua tsis laib li na cov phooj ywg na. Muab rau tau no na. Nqaij qab qus mas qab thib ib. Coob tshaj plaws na cov phooj ywg na, nyob rau sab ntawm no na. Tam sim no mas qua cuag cas, wb los sawv ntxov los ces mus laj zoov sawv ntxov rov qab los na. Los txog tim kev ces khiav khiav rau qaum kev, xab teg rau ua nws zaum ntua ntawd. Teb phab tim no mus rau sab tav no na. Ib lub suab raug kiag qhov no, tua suab xwb tsis tau tua laj kauv na. Tua teb tus pob txha phab tim no lov kiag no lawm, tawg nrab qaum no thiab, teg zaum ntua ntawd chaw xwb na. Tam sim no ces ok na, qhab tos no mas muab plhov na, muab plhov kom daj rhuv na, es phais na. Koj tsis plhov ces muaj cov plaub sib nyam luv luv me me, cov no ces nws ho tsis kub hnyiab na. Ces peb tseev tau tus qaib ntxim ntxim qab. Ntaiv tiag tiag li thiab. Nag hmo mas no tiag tiag cov phooj ywg, no tshaj plaws li. Pw mas no tiag tiag li, cua mas fiv lawm fiv lawm, ntuj tseem los nag thiab mas tshee tshee tshee, pam nyias nyias xwb mas pab thawj. Puab hais li, sim no nqa taws los tseem qaib no na. Nws kuv tus hnub xais thiab peb tuaj pw pem teb no them teb thiab ces sawv ntxov tsaus ntuj ho tau pem laij thiab. Sov tiag tiag li na, khiav tshaj plaws li tam sim no na. Zoo nkauj tiag tiag na. Khiav tam sim no mas txog qhab tos no, yuav los hlais lub txia yuav muab tus qaib phais ntag. Saib na, tsoom phooj ywg na, phais lub txia na, qhov no los tias phais lub txia no na, saib no na. Tsis muaj tsi, qaib nyuam qhuav sawv xwb ces qaib tsis muaj tsi nyog txia li. Tsis muaj qaib tua lawm. Phais kiag lawm na thiab no. Phais kiag, nqaij qab qus mas ntxim qab tshaj plaws. Saib no na, cov phooj ywg na, zoo li no mas nqaij thiab roj sib xyaw daws no koj muab nws txhiab kiag npau xi xwb mas ntxim qab tiag tiag li. Saib no ne. Tab riam no los tsis tshua ntsej thiab mas, qhais qaib mas nyuaj tiag tiag li. Phais kiag tau los na, tam sim no nej saib hauv na, qaib qus ces zoo li qaib nyeg thiab na. Ub, twb nteg qe thiab os, cov me nyuam qaib tau hais tias loj no yeej loj thiab, twb muaj ib ntsaum qe hauv no los pob. Tam sim no muaj ib co qe na, No na, cov qe na, qe yog no na, nyob hauv lub, hauv qab zog lub plawv. Me nyuam qaib twb loj loj. Me nyuam qaib cia li caum tsis tau lawm na. Yam ua tau kawg li lawm na. Tam sim no na, tej muab ua tag, tab tom yuav muab tais tus pas ces yuav coj mus txhiab. Ib tig thaum txhiab tau mas mam coj nej tsoom phooj ywg txhua leej mus saib na, ntxim qab kawg kiag li na. Cov plab hnyuv sib ntsws mas qab tshaj plaws na. Tam sim no mas ntxim qab tshaj plaws. No xwb mas qab xim. Lub qhov cub no los ib lub uas ncaig ntau ntau no thiab mas ntxim qab tiag li. Cia kawg tej cov ncaig nws dub nciab liab ploog xwb mas, txhiab kiag tus daj rhuv xwb mas, hais li hais xwb nawb. Tso tais pem no kiag xwb na. Hnub no ces ho yuav ua cov ci cov plab hnyuv na. Ces plab hnyuv ces kuv xuas Tag lawm na, twb nrhiav tau pas los lawm. Tab tom yuav muab phua ces yuav muab txhiab cov hnyuv thiab cov plab thiab cov siab thiab. Txhiab tau mas mam li noj mov ntxwg rau nej saib na tsoom phooj ywg na. Tam sim no mas tsis tau noj, tab sis ib pliag tav su na, kuv npaj cia tav su ua teb sab sab los ces noj ntag na. Saib na, lub tsev no, saib lub tsev no na, zoo nkauj tau ntxim hlub kawg nkaus lub tsev no na. Saib na. Qab tiag tiag li. No mas thiaj li tsim nyog tuaj pw hav zoov, tuaj pw ua liaj ua teb li no. No mas muab thooj siab no tso hauv no thiab. Ok, yuav muaj dab tsi pov no. Saib na, muab txhiab tau lus no mas ntxim qab tshaj plaws li na. Yav tag tsuas pom luag tej tso YouTube xwb na. Hnub no mas, saib na, ntxim qab tshaj plaws li na. Muab cov plab hnyuv no rau cov siab coj los txhiab kiag. Poom yim phav ntxuag thiab mas ua qab heev. Peb sim dej tsawb xwb na cov phooj ywg na. Tuaj nyob pem toj siab no ces ntshai corona ces yeej tsis haus dej cag, tsis haus dej nab ntwg li, haus dej tsawb xwb na. Saib na, tej tsawb no los cog tau muaj phib pha laij tej tsawb no, cog peb tej hav zoov tag li lawm tej tsawb no. Saib na, ntxim qab tiag tiag li na, siav lawm na. Saib na. Ces ntxim qab tiag tiag cov phooj ywg, daj rhuv no xwb mas zuj xa tib kaug tib kaug rau xwb, yus tsis qhov dawb dawb no na. Xa tib kaug rau xwb mas ntxim qab heev. Ib tsam tav su na, kuv los kuv tam sim no twb yog lig tsawv thiab, tseem qab qus tas ces twb lig lig kiag ces mus ua teb. Ib pliag tav su pas mas 12 moos ntawd lawm, kuv rov qab los mas los ua su mas mam li loo thwm pem dej hmab kua txob, ntov pob tsawb, tho plaws txoob plaws toov laj los xyaw. Yog sim neej no mas tham mas xaj li lawv tias no natural tiag tiag li, perfect kiag. Qab xwb, tam sim no qab xwb na, cov qaib siab ntsws no na. Ib pliag na mas coj nej los mus noj thaum tav su na. Ok, tam sim no na, los tav su na, los ua su ces mus tho tau plaws toov laj thiab uas de cov phav vaj na, coj los sib xyaw ua xyaw tus nqaij qab qus saum no thiab. No na, tam sim no ces cov no yuav tso ua ke hau ke na. Yog leej twg tsis tau noj ces ho tuaj nrog noj thiab pab xim na. Qab kawg nkaus na, cov no yog lawv hais tias a has tham mas xaj no na. Kaij paj no kuj toov laj yog lawv hu cas thiab, toov laj tsis paub lus Nplog thiab, paub lus Nplog tsis txhij thiab. Ho cov tom no lawv hu ua phav vaj no na. Muaj ib txoj hmab tsw qej thiab lawv hu ua dab tsi hub, ntshe lawv hu ua phav hoj phav khiam no. Paub tsis zoo thiab ces li ntawd na. Npaj siab na, npaj siab caum saib mus na. Tam sim no ces cas ntag lauj, cov no plaws toov laj na. Yog tias leej twg tsis tau noj no ces tuaj, es kuv coj nej tuaj noj na. Tam sim no nyob lub tsev teb no kuj tsev teb tshiab, teb tshiab, tsev teb tshiab, txhua yam tshiab tag nrho, tag xwb li. Tsawg tsawg zaum tau noj nqaij qab qus xyaw, los tias phav vaj thiab cov niag plaws toov laj, tsis dua dig tiag. Tam sim no na. Ok, tam sim no tab tom them cov zaub phav vaj na. Cov nqaij qaib qus txhoov tau rau no lawm. Ces tam sim no ces ua tab tom ua cov zaub phav vaj na. Tau cov no ces ua kiag hau sib xyaw ntag na. Tos dej npau kiag xwb. Ntxim qab tau, kuv ua no xwb kuv tshaib plab kawg rawm noj kawg li thiab. Yog hais tias leej twg nyiam noj mas nco ntsoov na comment rau hauv daim video saum qab no na. Ces kuv mam li coj nej tuaj mus noj dua na. Ok, tam sim no hau ntag na, tam sim no na, ntxim qab tas tas li. Saib no na, tam sim no nws npau dub das xwb. Thoj pom tej nqaij tej toov laj npau thiab nws ntxeev tuaj saum no mas ntxim qab tiag tiag li na. Lub neej nyob puag pem hauv hav ces nyob toj siab qhov no puab nyob hauv hav ces mas pab nyob tiaj. Ntxim qab tas tas. Saib na, noj na. Tsis muaj plaub hau li, xab mais no peb txiv neej ua mas tsis muaj plaub hau li. Tam sim no saj kiag na, saj kua thiab puas qab na. Qaib qus, dej saw thiab qab tiag. Thub qab tiag tiag li cov phooj ywg. Kuv mas khwv tiag tiag li, ciab muag zeeg thiab xwb. Ces teb dub nciab xwb ces zoo nkaus thaub quav yeej thiab xwb. Sawv daws lam saib na, dab tuag neeg, dab tuag neeg tsis yog neeg zoo nraug ces li no xwb los sawv daws txhob zam lub txim thiab txhob xav luag thiab txhob thuam thiab. Noj mov, tam sim no peb noj mov lawm. Ntxim qab tshaj plaws na cov phooj ywg na. Tus muam mas luag tsis tau. Tab tom hais yuav luag yuam kev na ces txawm xav luag. Ntxim qab tiag tiag li. Zaum nraim ntawd. Noj mov. No ces noj nqaij qab qus. Ub, kuv tuaj kiag lauj kaub no mas. Yeej tsis haus lub tais no kuv haus saib. Tam sim no mas mov tsis zaws thiab ces kua mis tsawb thiab ces ntag. Ces tam sim no ces peb noj mov ces thaij los rau peb sawv daws saib los xaus li no xwb, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav pab txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej thiab. Es kuv thiaj nquag tuaj mus tua nas tua noog thiab, lub sij hawm mob corona li no ces tsis nyob nram nroog, tsis hu nkauj thiab tsis ua movie lawm. Tuaj nyob puag pem roob no ua liaj ua teb no ces tua nas tua noog noj no xwb na. Tam no yog kuv tsev neeg na, peb tsev neeg na, tau peb noj mov ke no. Qhov no ces peb sib ntsib li no xwb, sawv daws nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws.